Good morning, hwnkhe jotono haino hai lamsok phiro ani tei kaisa kwtal video o. Hwnkhe tabuk phungni 7ta lai tongkha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang mamano mai charina nai tongo, bo school thangnai. Hwnkhe tini kisa bwchamani late wngkha, aboni bagwi bwswk khe dopra kaphra mankha sai lab kwrwi. Aboni logi papa bo sijai thango hwnkhe ba eko nahadi. Tamo wngwi tongbo. Hwnkhe bini papa bo miya horo aswk khe lumkha, aswk khe lumkha sai lab kwrwi kha. Pura sori asta kwlwijagwi wanai se thansi horo. Hwnkhe horo 1ta o twi muthungwi bithi rok charikha. Hwnkhe aphuru hwnkhe kisa komikha ta. Hwnkhe aboni bagwi phung ai tei pailiya wngwi thangkha, horo kaham muktwrwi manliya hwnkhe ba ang bo doti sijaya hai wngwi thangkha ta. Hwnkhe mamano khe pura ready khai rikha, dress rok chumri paikha, hwnkhe tabuk bono mai tuksinai. Hwnkhe mai tugwi chari hwnkhe hwnkhe to mane kaham khe chaya, norok jotono sai mano, jara ani daily vlog rok nai tongnai agini simi, bono ang sob somoi mai tugwi no charima rohoro. Torkha phano aswk to torya khobla bo, hwnkhe aboni bagwi. Ani papa khe khairokma singcha tongjakha, aro walker o bini bai ni t-shirt rok se bini aro buljak. Baba, nwng chakha de. Ta gongni do baba, gong khe kwlaini se. Mai chakha tei kwchang twi. Chakha rwma. School thangnai jol jago. Bike thangkha. Bai thangkha, thangkha. Tata. Nukha na baba chini khumpui. Motom motom khe bar tongkha nukha. Khumpui. Nathok, ne? Nwng hana de? Nwng hana de kaisa? Mokhi uri gana, mokhi. Ikke, ani papa no rinai. Romdi. Ika. Khumpui. Sari sida ma thai sadung nukjana ma nukjaya wngkha. Ma nala sari dubui dubui phano nuk tongo. Salchi paya o ma andra gundra. Nahala thanda wng tongkha. Se nwng beraina hinwi sai tong. Baba, berai kha hwnkhe aram nangjago, berai kha hwnkhe nila. Hello. Gari nainani. Oh, nini baba ayang tongo. Maya khaide. Oh. Maya khai. Oh. Papa, sindi. Oh, papa, hinla. Ama. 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 Congress wng tongkha nang, Congress. Eko papa no muthwi rikha. Eko muthwi thangnai tongkha. Oi, hei, chereng khe dis khailo. Ha? Kobong rikha. Phung aimani, tabuk se yok sio. Eko ani loge no mai chariwi, hinkhe papa no bo mai charikha. Chari kheno muthwi khe kapkha. Tabuk se yok sio. Hinkhe tabuk hinkhe ang papa thujani ri rok kisa sukna ri suna tongkho miyani. Hinkhe amo khe sui charini katok twi ri rok bwlang. Hinkhe amo khe sui se, tarpore nok rok kisa line khe nok rok pura lata pata wngjak. Ganti nok simi se ang phung kisa phat phat khe hui ri sio twi kwcharjak hinwi ta ang tei kunu phano khaimaya kho. Mai khe chaya kho. Naigina mai cha sujak-no, mai chaya sani se ang kam se paina nangrao, papa to bisi thuya. Khe emne o ayang muthujak ya, bini papa bai ang kok se muthu khe ba bisna o. Diborni mairok chai paiwi tabuk hwnkha khe ani mama nahadi o je chwng rang dalaimani ta piggy bank de hinai. Oro 6-7 mas rok wngkhana mama bai kwnwi chwng rang dalaimani, hinkhe Christmas phuru hinkhe bokhokna hinai ta, hinkhe mama tini khe bokhok laisina mama hino, tabuk simi samaya hinkhe. Tini hinkhe ang bo akon bokhok gana nwng school ni phaikhe hinwi sakha hinkhe tabuk school ni phai mairok chabaikha hinkhe bokhokna hinwi tongkha ta. Hinkhe bini papa no bokhok di hinwi samani. Hinkhe tabuk bo bokhokna nai tongo. Ata waisa bai rimani de. Bang nile abo 10 taka bang sino. 5 taka rok daga se. Bono rok kisa rok de. Ang photo kaisa bugra tongo de. Oi thangkhe. Bus bisi lok nang tongo. Bini bo tongo aro. Puisa bo tongo. Puisa ang simi dong. Kus kre na, 200 taka bisi. Ei koi nahadi boi bwsla ya hor taka. Bukhai banglai na bagwi. Nahadi po. Eko. Pa, bos bisi. Goni tendi ri to. Bosi bisi koni tongo, bosi bisi. A baba nwng lama chairok ta si do, ha si abo baba sisi. Puisa khe masa to daya ang simi tong puisa khe to. Morang samni sangga. Mai phul pai di na, nungba phul pai di bla. Rang mang se rang. Ai bro, chini bo da. Eh, bro nin rang la jari sai tong aro. Nungba rang mansa. Nungba nung da khati mo. Ati nung da khati. Tab to nung sai bohok sai thang amla sai. I 100 taka na ri. Eh, ang gon tong 100 taka gon tong. 200 taka. Bwswng kha ba? Mang phatro gon tong do. Ai, nini khe puisa rok da khosa dis khai de. Abaya ano. 100 taka ani mang ang nahanai. Eh? Tamsa. Tasa ri baba chichik. Baba ni ridi, baba no. Baba no ridi rang. Baba no ridi. Iko nal tong la. Ma, 100 taka bisi bang le ma. Aswk rang le ani tongkhai le ma. Ang seke tongthok. Ai baba. Chini rang goni bai kha eko, hinkhe 10 taka kaisa se kwbangma wngkha, hinkhe total chini rang wngkha 5050 taka. Sarikni 4ta bajana nai tongkha, hinkhe eko satung rok bo kwrwi kha ba, hinkhe tabuk rok ri rok kisa roi sigana kho ang. Thanda wngwi thangbai o. Bwsarokni rimang aswk khe kwbangma. Iko, nini bai toksarok hapna jaga kwrwi wngjagwi tongo. Takhuk ri ri hino. Tei masa khe borok bo hapkha. Iko nini tongma khai hamna siya aro se wngwi tongo iko. Udi, udi. Toksa torsi tongma khe bole. Chiyok e hoka na. Papa tabuk khe sarikni kisa beraina muchungjago. Nadi bini ri se. Ri phano kaham khe chumnani time maliya. Iko. Ih, ri se bwrwi tong. Kaham khe ma chumnai. Iko yang nadi. Bai borok ba.